Christian Education Department pra ki kuri ase aji? Equip kuri ase ami khan laga biswasi khan ke, kali laga future leaders khan ke, kali laga future pastor khan ke, kali laga bhal baba ama khan ke, kali laga bhal engineer doctor khan ke, kali laga bhal politician khan ke, itu time te he equip kuri dia ase. Praise the Lord. Hallelujah. Aji yate ami khan thik para equip nokore koile kali laga leader to corrupted ulabo de. Kali laga baba to corrupted ulabo. Kali laga ama to ale bia wala ekta ulabo. Kali laga future bia hoi jabo de. Ephesians chapter 4 laga 11 para loi kena 13 te koise. Equip kuribo lage moi khan. Develop kuri ase Sunday school para bacha khan laga spiritual gift ke aru talent ke. Aji besi dangor dangor singer khan, dangor dangor talented scientist khan, doctor khan tu hole na, tai laga talent aru tai laga gift tu hole Sunday school para he jani ja karone tai khan dangor dangor manu hua laga ase de. Ekta bhal gift pa laga bacha khan ke develop kuribole para church ekta ase. Talented bacha khan ke develop kuribole thaka ekta church ase. Etu church te pothabi de. Apni laga bacha ke wisdom aru knowledge te dangor kuribole mon ase koile, apni laga bacha Sunday school te pothabi. Apni laga bacha biswas te strong hoi kene, Ishwar logote bhal relationship pai kene, dangor hoi kene jabole mon ase koile, Sunday school te pothabi. Bacha khan ke interest kuribi, invest kuribi bacha khan karone. Invest kuribi. Ahibi, invest kuribo bacha khan ke. Hajira kuri kene bi bhal school te pothabole pari ase. 38 degree gorom te hajira kuri ne nijor bacha ke bhal bhal qualification dibole pathai ase koile, church te kile iman neglect? Apni laga bacha church para he strong hoi kene jabo lage. Church grow lagi ase, church healthy lagi ase, church spiritual lagi ase, church tu hoile Ishwar laga dangor kam kuribole mon ase koile, itu bacha khan ke itya para he church para hikabo lage. Sunday school para bacha khan ke spiritual seed ke hali ase, itu kotha janibi. Sunday school nohole bi church ekta para bacha ke atma laga bijon hali di ase. Itu bijon dangor hobole dibi. Itu bijon ke bhal hobole dibi. Mark chapter 10 laga 14 para loi kena 16 te Ishwar para bacha ke kiman morom kora kotha tate jane. Crowd te bacha khan thakise aru itu crowd te thaka manu khan para bacha khan ke ekdom dur dur korise. Aru dangor khan he Ishwar ke log kuribole jaise. Ishwar para itu dekhi kene tai mon bia hoise. Mon bikhai kene Ishwar para koise, "Itu bacha khan ke na rukhabi, moi logote ahibole dibi. Ahibole dibi." Aru Ishwar para loi kene itu bacha khan para dangor lesson hikaise. Itu bacha khan he sorgar rajyo laga hakdar ase. Eneka hoi jabo lage. Aji apni laga bacha khan ke church te welcome kuribi. Come with your children. Apni laga bacha ghor te ki kori ase najane to. Ete bohibole hikabi. Hikibole dibi. Hunibole dibi. Come with your children. Bacha disturb kori ase, itu bacha piche te najabi na. Hunibi. Apni concentrate kori kene 10ta kotha huna para beshi tai huni kene jai jabo. Scripture ekta di kene khotom kori ase. Mark chapter 9 laga 36 and 37. Bible says, Ishwar para eneka koise. Then Jesus took a small child and stood the child in front of the followers. He held the child in his arms and said, "Whoever accepts children like this in my name is accepting me." Juntu khan itu bacha moi accept kora nishina accept kuribo, tai moi ke accept kuribo. Anyone who accept me also accepting the one who sent me. Bacha khan ke jun para accept kuribo, heaven para pathai thaka Ishwar ke bi accept kuribo. Ahibi, Ishwar ke accept kuribo. Come, let us welcome our Jesus in our heart. Come and welcome our children in our fellowship, in our prayer meeting, in our worship. Come, let us come with our children, because they fight with the evil spirit. They fight for us. They are a warrior of this darkness world. Bible te koise, Psalms 8 laga 2, moi shuru te pora laga kotha. From the mouth of children and babies come song of praise to you. They sing of your power, of silence your enemy who are seeking revenge. Apni laga bacha Ishwar laga gana kuri ne tai laga presence te aha tu hole, Ishwar laga takot ke kora laga ase. They sing of God's power. They sing God's power to silence your enemy. Apni aru moi laga enemy ke, dushman khan ke, apni aru moi laga revenge lobole bisrai thaka manu khan ke silent. Ahibi, ami sob jon uthi kene prarthana.